Вось, як вы лічыце, у Бярозаўцы патрэбны помнік Юліусу Столе? Ну, безусловно, патрэбна. Слава Богу, мы ўжо горад, і кожны горад мае сваю гісторыю, а гісторыю робяць людзі. І так, па-першае, дзякуючы таму, што ён некалі, едучы з Дзядзькава, прыпыніўся тут і у Ленскага там пачаў працаваць, а потым адкупіў і стаў горад. І не з'ехаў адсюль. І на нашых могілках яго і парэшткі ляжаць, то чалавек для горада зрабіў, напэўна, ўсё. Тым больш, калі ўзяць па беразе Нёмана, тут і старадаўнія вёскі, і Ганчары, і Ганцавічы, і Агароднікі. Мог бы праехаць 30 кіламетраў ты дзе-небудзь пад Ваўкавыскам, зрабіць тое сама. Але так здарылася гістарычна, што гэта адбылося тут. І дзякуючы яму гэты горад паўстаў. Больш таго, я скажу. Мне яшчэ у пачатку сваёй працы давялося размаўляць з людзьмі, якія, так, 900-го, 905 года нараджэння. Нават, я помню, мусіць, тысяча, можа, прозвішча не ўзгадаю, 1895 года, людзі, якія ў яго працавалі. І заўсёды ўзнікала пытанне, а як было раней? Так вось, толькі станоўча. Расказвалі пра святы, якія ладзіліся на гэтым заводзе. І во, паглядзіце фотаздымкі таго часу. Людзі, сваё найлепшае адзенне, хромавыя боты, галіфе, сюртучок такі сякі. І накрываліся сталы на заводзе. І даваў падарункі на выбар, не то што там каму што, а на выбар сур'ёзныя шкляныя падарункі выдаваў на гэтыя дні. Но людзі толькі добрым словам успамінаюць гэтага чалавека. Таму помнік у нас, калі наспеў такі час, яго трэба ставіць, я лічу так, нашага местнага значэння, то, безумоўна, толькі яму. Можа, я дадам яшчэ другое. Як бы другая знакавая фігура, Сергей Лук'янович Карзюк, калі быў рабочы пасёлак, ён павялічваўся, это так, але пайшоў на тое, што пачаў будаваць кааператывы на вёсцы, па суці. Пачаў і даў другі штуршок развіцця гэтага горада. То я думаю, яго памяць крышку увекавечана, там ёсць шыльдачка на доме, ёсць назва вуліцы, але я думаю, што пройдуць гады, і гэтага чалавека таксама ніхто не забудзе, і будзе яму, можа, і помнік у самым такім прыгожым месцы нашага горада, і калі гэты помнік будзе разам з Юліушам Столе, то гэта будзе цудоўна. Вось так я лічу. Всё, дзякуй вялікі вам. Як вы думаеце, ці патрэбны ў Беразаўцы памятнік Столе? Мы считаем, что нужен. Я тоже падтрымую сваю жонку, думаю, что это патрэбнае мерапрыемства, потому что памятник Столе это основа жыцця Бярозаўкі. Конечно. Без гэтага памятника завод быў ці не быў, гэта пытанне яшчэ. Але сколько там годов назад, 100 или 130 годов, завод 135 годов. 135 годов, там был и першы Официально. гаспадар гэтага закладу, як ще при Польшчы гаварылі, потом стаў другі, але ж ён астаўся. І нават пасля вайны яго, які бы ні быў, яго тут узрадзілі, привезли людей, да, нават со Смоленской области. 100 людей, больше сотни людей приехали на эту работу, и все получили работу, получили место жительства, и не было, и какие-то и бараки были построены хозяином в этом месте, и семьи образовались, и сколько рабочих династий тут. на этом заводе работала. Поэтому мы считаем, конечно, надо. Памятник патрэбны. Обязательно надо памятник увековечить Ён ні этого ў коім человека. разе Бярозаўку не зробіць горш. А наоборот, лепей зробіць яе. Таму што, і каб не было, я ўжо, конечно, паўтараюся, каб не было вот, гэтых гаспадароў і тыя, которые заснавалі гэты завод, то невядома, што было бы з этой Бярозаўкі. Ее не было бы совсем. Ну, и А что так бы с ним получается, было что бы? Вот есть то, что есть праца у людей. Правда, сейчас она там так получается, что не надто добра все складывается у работе завода. Але гэта, я думаю, временное такое становище, пройдет час, и все образуется, все будет добро. Поэтому мы за. Мы за столе, и я не вижу в этом ніякага крыміналу. Я не разумею, чаму мясцовыя ўласці или там другие улады, не сказаць бы, што робяць якія там прыпынкі или зупынкі для гэтага, але ж няма канкрэтнага такога чёткага адказу, што добра, зробім, паставім, пусть беразаўчане будуць Ведаюць свайго як, заснавальніка заснавальніка нашага завода, горада. і як это все Ну. здарылася у нашай мясцовасці. Это история, тем более теперь объявлен год малой родины. Родимой. А это наша родима, малая. Я тут вот 66 годов живу, народилась. Мама моя тут народилась, и ей І працавала на заводзе. пять братов и сестра еще. Поэтому мы всеми силами и всеми двумя руками за то, как стоял помник столе. Дякую. Все, добре, дякую.